Ligit. To ma tore sobone dege, mono dude gurinei phone gotto. Mui do hobor no pang, hingiri message ligo, phone ele te receive gorong. Phone no eje, mui bapponge phone an harap oye. Ar to na bela hokkon hoda hobe. Bele porole mui ham guri pang hobor no pai. Aha, to na to hoda hobo. Please. Please, tui na hoda sunocche mor. Dono hi phone no gorer ringille? Na mo phone-an bojong oye? Sobone degongor bojong bojong guri. Di tin din olo, ejo phone no gorer Dono. Mama da loi hoda hoi ni no hoi, a more do tin din olo phone no gorette. Phone-an bojong oye nahi? Benne phone gurinei jomo deri gorede more. Ma, sa hi hocche? No ham. Obo bane dong. Mama dai, Dono phone gocche de tore. Ikku hoda hoyonge. Gobage nine Dono. O de gom age. Hitte nahi ma? A more phone no gore ringille senotte. Bojong bojong sobone degongor. O, time bile no pai phone guribar, busy age ingile hoide. Gom age. Mama da loi hoda hoye, te more hitte phone no gorer Dono, hodagan hi buji no parongor. Tomare phone guribo. Phone gorle bana tenga, tenga, tenga goron. Ekke phone no gotte te gom olun di. Bana tenga, tenga goron. Aro phone gorari. Bole bole breakfast ai. Ajero. Hello. Phone-an hi oye? Ai phone-o no eje haro jonor. Hi gicche guri bojong olo nahi? Ek sapta olo Dono phone no gorette. Phone-an bojong oye nahi? Mama dare degangoi. Na gicche guri phone-an bojong oye. Sandal ano. ecche, mui bazarot jengsi. Obo, ikko video. To. Phone no guribi de, ikko mui bazarot jem. Bye. Bye. Sigonottun dhuri dangor guri pale anilung. Ekko bo penei pei mabore puri pellondoi. Mabo hinjan age, gom age ni nei, hitte phone gorer, na phone gorer, na phone pangor. O, mono duk buder Bhogoban, hi olo iyan? Ma, mui bazarot jangor. Boso bo, ekka mo phone-an se de de, ek sapta olo haro jonor phone no ejer. Mor diri or, e belle se dim. Mama dare ingille hi judo judo pangor. Donoyo phone no gorer. Hi oye Bhogoban, buji no parongor. Sikke bejar pebar hoda do hissu noi. Te bujuk guri hi olo Dono, phone nei, hissu nei. Ar mama dare do benne belle hoda hoi degonge. Ar ta mare do mono duk no tule indi mui agonge, mono duk di udi sobone degongor, hodo hodabar mono hor. Hi olo Bhogoban, hi olo buji no parongor. Morar phone-an hi bojong oye nahi? Na gicche guri mo phone-e more puri pele lakkoi. Buji no parongor. Obe, obe. Obe. Bedo. Obe. Mui ecchong. Gom oye ecchocche. Ai, ai, ai. Ekkan ham guri degi more. Obe, ai indi. Ai, ei ibet bocchi. Be, hoi din pore dekkonge tore. Te bedo gom ago? Gom oye ecchocche, bedo ekka sede mo phone-an, to mamur ek sapta olo phone no ejette, hi oye phone-an, bojong oye parapang. De mobile-an dege. Biya do phone-an gom age, hissu noi do. Hi? Phone-an gom age de? Ekkani gom age. Hi gom age bek phone-an de. To mamu phone no eje, phone-an gom ole. Phone goronge yo, kiriring kiriring gore goi. Ado phone-ano no dore nahi, mui do hobor no pang. Phone-o no eje. A phone-an gom age, to mamu phone no gorer ek sapta oye. Iye be, iye mamire lak tonge podo, mamulo hoda huo jar do. Be, ai te hanor? Na de bedo, tore digine hana na ejette, balok din olo no degongotte. Buro ongor do, digile sip purede. Bebe, ejo gabur age buro bile oyede, toro na obok buro. Hoi din ar bajimar? Bebe, ejo gabur. Modol bebe, no hani na bebe, no hani. No hani bebe. Be, mobile an de. Mamure ekkan SMS guri dong, tore phone guribo. Ligi, to ma tore sobone dege, Mono dude gurine phone gotto. Ode. Mamu, mo bebere phone guri, bebe bile tore sobone deger, aro bile mono duder, bebere phone guri be ecche belle. Mui do hobor no pang, hingiri message ligong, phone ele te receive gorong. Phone no eje, mui bapponge phone an harap oye. Didong bebe, be aj. Gom oye. Icche mamu belle phone guribo belle.